Arkadaşlar merhaba. Şimdiki videomuzda da CNC torna tezgahının kullanımı için bir ön tanıtma ve panel hakkında, panel üzerindeki düğmeler hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Tezgahımız şöyle geniş bir açıdan alayım. 2 eksenli, X ve Z eksenlerine sahip Anatol marka CNC tezgah. Tezgahımızın yan tarafında bulunan şartelini açtık. 30-32 mm civarında yaklaşık bir çapta bir polyemit malzememiz var. Yazılım gördüğünüz gibi Sinumerik 802 DSL. Paneli de şöyle komple size göstermeye çalışayım. Evet, yazılım açıldı. X'ten 143, Z'den 190 yaklaşık değerlerin olduğu yerde 1 numaralı takım aktif. F ilerlemesi gördüğünüz gibi 0. Deviri de tezgah çalışmadığından dolayı 0 olarak gözüküyor. Buraya da tezgahımızın kullanıcı ve uzman şifrelerini yazdık. Sık karşılaşılan alarm düğmeleriyle alakalı çözüm önerilerini de buraya yerleştirdik. Şimdi tezgahımızın yan tarafında bir ayak pedali mevcut. Buradaki pedale bastığımızda malzeme serbest bir konuma gelir, ayaklar açılır. Pedale tekrar bastığımızda da malzeme tekrar sıkışır. Paletimiz üzerinde toplamda 8 tane takım bağlayabileceğimiz yer var. Tabii bunun 12'lisi, 16'lısı, 20'lisi, 24'lüsü olanlar daha profesyonel makinelerde mevcut. Şimdi buradaki kısımdaki düğmelere bakalım. Birincisi çubuk sürücü. Yani biraz önce ayak pedaliyle yapmış olduğumuz işlemi burada bu düğme ile de gerçekleştirebilme şansına sahibiz gördüğünüz gibi. İkincisi polyemit malzeme kullandığımızdan dolayı soğutma sıvısı bizim makinamız üzerinde aktif değil. Zaten genellikle pirinç, alüminyum ve polyemit malzeme işliyoruz. Işığımız iç taraftaki kısmı daha rahat görebilmek amacıyla kullanmış olduğumuz lambamız. Onun haricinde tezgahımız üzerinde hidrolik basıncı düşük diye bir mesaj veriyor. Bu arka tarafta var olan solenoid valflerden bir tanesiyle alakalı bir hata mesajı veriyor. Bu sıkıştırmayla alakalı bir hata mesajı arkadaşlar. O yüzden zaten polyemit malzeme işlediğimizden dolayı çok önemli olduğunu düşünmüyoruz. Ve buradaki reset tuşuna basıyoruz. Makineyi açtığımızda acil stop butonumuz eğer basılıysa bakın mesajı verecek. Stop'u tekrar kaldırdığınızda ve reset tuşuna bastığınızda o mesaj da ortadan kalkacak. Bir acil stop düğmemiz de buradaki el çarkımız üzerinde mevcut. Bastım. Bakın yine bu hatayı verdi. Serbest pozisyona getirip tekrar reset tuşuna bastığımızda o hatayı da ekrandan kaldırmış olduk. Tezgahımız üzerinde bir tane referans point diye bir tuşumuz var. Bazı tezgahlar ilk açılışta referans noktasına gitmek ister. Hesaplamalar buraya göre yapıldığından dolayı bunu yapmanız gerekir. Yapmadığınız takdirde tezgah burada bir alarm tuşu verir ve sonraki adıma sizi geçirmez arkadaşlar. Ama bizim tezgahımızda buna gerek yok. Referans point'e bastıktan sonra bakın burada ikinci düğmemiz jog düğmemiz. Jog düğmesine bastığınızda da tam şu kısımda yapmış olduğunuz, panel üzerinden yapmış olduğunuz işlemlerin tamamı aktif hale gelecektir. Şu anda aktif X artı
ve Z artı tuşlarına basarak tezgahı son konuma getiriyorum. Son konuma getirdiğinizde bakın kanal 1 eksen X1 yazılım son nokta şartelinde duruyor. Yani tezgahımız gidebileceği en son noktaya gitmiştir diyor. Tekrar reset tuşuna bastığımızda ekran üzerinde buradaki alarm işaretini ya da alarm yazısını da ortadan kaldırmış oluyoruz. Şimdi tekrar jog moduna basıyorum. Jog modunu elle hareket, manuel hareket olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Jog moduna bastıktan sonra şu an Z eksiyle iş parçasına doğru yanaşıyorum. Z artıyla iş parçasından uzaklaşıyorum. Önce bir eksenleri tanıyalım. Eksi olan değerlikler her zaman tehlikelidir CNC tezgahlarının tamamında. O yüzden parçadan dışa doğru artı, içeriye doğru eksi olarak verilmiştir. X eksiyle parça merkezine yaklaşıp X artı ile parça merkezinden uzaklaşıyorum. Şu an tekrar Z artı bakın. Tezgahımızın gidebileceği en son nokta. Buradaki gitme mesafeleri üzerinde şurada var olan ilerleme tuşunun etkisi yüksek arkadaşlar. İlerlemeyi düşürüyor. Düşürdüğümüzde tekrar Z eksiye bastığımızda hareketler gördüğünüz gibi daha yavaş, daha yüzdelikli, daha bindelikli olarak hareket ediyor. Belki de şu an videodan kesici takımın hareket ettiğini gözle dahi çok dikkatli bakmadığınız takdirde göremezsiniz. Bu işlemleri gerçekleştirirken kullanacağımız bir de el çarkımız var arkadaşlar. Aynı hareketi el çarkıyla da gerçekleştirebiliriz. Şu an el çarkını kendi ekseni etrafında çeviriyorum. Ama gördüğünüz gibi ne X ekseninde ne de Z ekseninde bir hareket yok. Bunun için yine panelimiz üzerinde var olan var tuşuna basmamız gerekiyor. Bakın var tuşuna bastığımızda burada bir 100 rakamı, bir kez daha bastığımızda o rakam değişecek. Şimdi 100 pozisyonundayken el çarkının üzerinde iki düğmemiz daha var. Hangi eksen üzerinde hareket istiyorum? Z ekseni ya da X ekseni. Ben Z ekseni üzerine getiriyorum düğmemi ve buradan da 10'a getiriyorum. 10'a getirdiğimizde bakın var bilgisinin olduğu yerde 10 yazıyor. Şimdi el çarkının üzerinden burayı 1'e getirdim ve bu kısımda 1 yazmaya başladı. Ve tek bir tıklamayla, tek bir dokunuşla Z ekseni üzerindeki hareketlere bakacağım. Z ekseni üzerinde şu anda 186 tam binde 80 yazıyor. Bir sefer bastığımızda binde 79, 78, 77. Demek ki bir rakamı aktif olduğunda arkadaşlar tezgahımız her dokunuşta binde bir hareket ediyor. Ne için lazım? Bu iş parçası üzerinde sıfırlama, temas etme işlemlerini gerçekleştirirken ani çarpmaları ortadan kaldırmak ve hassas ayarlamaları gerçekleştirmek için gerekiyor. Buradaki el çarkının pozisyonunu 10'a getirdim. Z eksiye bastığımızda bakın binde 67, 57, 47 yani 10'da 1 olarak hareket ediyor. 100'e getirdiğimde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi binde 937, 837, 737 yani 10'da 1 olarak hareket ediyor. O zaman biz kesici takımımız iş parçasından uzaktayken ve hızlı bir şekilde yanaştırma gerçekleştirirken el çarkını kullanacaksak ilerlemeyi %100 hatta %120'lere getirip daha sonra burayı 100 rakamına getirip ardından da el çarkını hızlı bir şekilde
çevirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an el çarkını kendi etrafında çeviriyorum. Uzaktaki hareketler için gerekli olan bir işlem olarak karşımıza çıkıyor. Evet, düğmeleri tanımaya devam ediyoruz. Jog modu, var modu ve şimdi de MDI modu. MDI moduna bastığımızda program ekranımızın olduğu yerde bakın alt tarafta T1, M6, S2000, M3 gibi bir bilgi meydana geldi. Şimdi buradaki bilgi satırını değiştireceğim. Diyeceğim ki T2'yi getir. Takımı değiştir. 2000 devirle saat ibresi yönünde dönme hareketini gerçekleştirsin diyeceğim. Ve buradaki Cycle Start butonuna basacağım. Cycle Start butonuna bastığımızda taretimiz kendi etrafında dönmeye, 2 numaralı takımı hizaya getirmeye ve iş parçasını da 2000 devirle dönmeye zorlayacak. Şimdi resetledim. Tekrar 1 numaralı takımı buraya aktif edip Cycle Start'a bastım. Tekrar 1 numaralı takım aktif takım pozisyonuna, yani kesmeye hazır takım haline gelip parçanın da dönmesini sağlar. Burada arkadaşlar bakın şu anda ben 2000 devir yazmama rağmen aktif olan devrin 1600 devir olduğunu gösteriyor. Neden? Devir sayısı 80'e, %80'e ayarlanmış. 50'ye getirdim yaklaşık. Pardon. Evet, şu an 50'ye getirdim. Evet, 1000 devirle dönmeye başladık. O halde ben bunu 120'ye getirdiğimde tezgahım 2400 devirle dönecek demektir arkadaşlar. Tabii bunu program satırında ilerleme ve devir sayılarını G96, G95 gibi kodlarla yazarak da kontrol altında tutabileceğiz. Ancak o daha sonraki aşamalarda anlatacağımız kısım arkadaşlar. Biz şu anda paneli tanımaya çalışıyoruz. Evet, o halde MDI modu ne demek? MDI demek burada olduğu gibi kısa program demek arkadaşlar. Kesici takımın değiştirilmesi, iş parçasına devir vermek ya da basit talaş kaldırma hareketlerini oluşturmak demek. Yani X ekseninden 1 mm talaş kaldır, Z ekseninden bir alın tornalama yap gibi hareketleri gerçekleştirirken MDI modunu kullanıyoruz. Hemen yanında Single Block diye bir tuşumuz daha var. Onun da yanında Auto tuşumuz var arkadaşlar. Single Block oluşturduğumuz bir programı test etmek istediğimizde her satırı ayrı ayrı kontrol etmemiz gerektiğinde kullanmamız gereken düğme ya da modül. Yani 15 numaralı satırda hangi bilgi varsa takım onu gerçekleştirecek. 16 numaralı satırdaki işlemi gerçekleştirmek için bizden tekrar Cycle Start butonu isteyecek. Auto butonu ise oluşturduğumuz programı komple çalıştırmak istediğimizde, hafızaya alıp çalıştırmak istediğimizde kullanmamız gereken kısımdır. Şu anda yine program kısmına geçmiyoruz. Düğmeleri tanıyoruz. Jog moduna basıyorum. Burada bir B artı, B eksi, bir B eksi tuşu daha var. Onlara bakalım arkadaşlar. B artı tuşu ne işe yarıyormuş? Ya da B eksi. Bakın B eksiye bastığımızda puntayı Z ekseninden aynaya doğru program içerisinde ayarlanmış olan değer kadar yaklaştırıp uzaklaştırmaya yarıyor. En alt taraftaki B eksi ise buna bastığımızda sürekli hareketle yaklaşıyor gördüğünüz gibi. Tekrar B artıya sürekli basarak geri alıyorum.
Yani arkadaşlar yukarıdaki B artı ve B eksi. Tek bir sefer basıp çektiğimde ayarlanmış olan değer kadar, sürekli bastığımda ise basılı tuttuğum müddetçe puntayı yaklaştırır ya da uzaklaştırır. B artıya sürekli basıyorum şu an. B eksiye sürekli basıyorum. Elimi çektiğim anda durdu gördüğünüz gibi. Alt taraftaki B eksiye bastığımda ise, basıp çektiğimde ise en son noktaya kadar punta hızlı bir şekilde yanaşır. Durdurabilmek için de yine panel üzerindeki reset tuşuna basmak gerekir. Bu grubun tam ortasında yer alan bir de rapid tuşumuz var. Rapid hızlı hareket anlamına gelir. Boşta hareket anlamına gelir. Kesme yapılmıyor iken kullanmamız gereken tuş anlamına gelir. X artı X eksi Z artı Z eksi eksenlerinde hareketleri hızlı yapmamız gerektiğinde kullanmamız gereken ikondur arkadaşlar. Şimdi jog modundayım. Z artı da ya da Z eksi de hareket ederken aynı anda bir de şöyle göstereyim. Z eksi ve rapid tuşuna basacak olursak kesici takım parçaya hızlı bir şekilde yaklaşır. Z artı ve rapid'e bastığımızda da hızlı bir şekilde uzaklaşır. Tabi iş kazası yapmamak için ilk etapta bizim bu videoyu çekme amacımız da o zaten. Düğmeleri çok iyi bir şekilde öğrenmeniz, nerede kullanacağınızı bilmeniz gerekir arkadaşlar. Bu grubun içerisinde bir de A artı tuşu var. A artıya bastığımızda bakın taretimiz kendi etrafında döner ve bir numaralı takım aktifken bir sonraki takım hangisi ise onu karşınıza getirmeye çalışır. Bazı CNC tezgahlarında takım, çağırmış olduğunuz takım yakın noktada olduğunda ters tarafa doğru dönebilme şansına da sahip. Ama bizim CNC tezgahımızda gördüğünüz gibi hep aynı yöne doğru dönerek neredeyse bir tura yakın tur atarak kesici takımı karşımıza getiriyor. Şimdi tekrar MDI'ye bastım. Takımı çağırdım. Cycle Start dedim. Ve bir numaralı takımımız geldi. Şimdi jog moduna basıp ilerleme değerini biraz düşünüp Z eksiden iş parçama yaklaşıyorum. İlerleme değerini düşünüp arkadaşlar şimdi parçamıza bir sıfırlama işlemi yapacağız. İlerlemeyi iyice düşürdüm. Parçala bir sıfırlama işlemi yapıp dışarıya doğru çıkıyorum ve var tuşuna basıp rakamı aktif iken eksi x'te bir sefer tuşa basıp aşağıya doğru hareket etmesini sağlayıp şimdi de Z eksi ile parçaya girerek talaş kaldırıyor. Şimdi X eksenimden yukarı çıkıp tekrar başa geliyorum. X
eksiyle parçanın alnına doğru yanaşıp ve yine Z eksiyle iyice yaklaşıp var tuşuyla 1/10'ı ayarlayıp 1/10'ı içeriye doğru girip sonra da bir alın tornalama yapıyorum. Yani şu anda yapmış olduğum işlem arkadaşlar jog moduyla klasik tezgahlarında yapmış olduğumuz gibi iş parçasının alnından ve çapından talaş kaldırma işlemlerini gerçekleştiriyor. Bu hareketleri gerçekleştirdiğimizde arkadaşlar bu hareketleri gerçekleştirdiğimizde iş parçasının üzerinden şuradaki çap kısmından dijital kumpas ile doğru bir ölçüm alıp bu değeri kesici takım sıfırlarken kullanmam gerekir. Tabii bunu yapabilmek için de kesici takımı şu an yaptığım gibi değil, parça üzerinde temas halinde dururken yapacağım. Aynı işlemi alın üzerinden de gerçekleştireceğim. Yani parçanın hem boyunu, birinci boy mesafesini hem de ikinci boy mesafesini yani X mesafesini ve Z mesafesini ölçüp tezgah üzerinde var olan parametrelerin olduğu yerlere gireceğim. Şimdi o parametrelere ve kesici takım bilgilerinin nereye yazıldığına girmiyorum. Onu daha sonraki videolarımızda eklemeye, göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bunun haricinde bir de alt tarafta şöyle önce geniş ekranda göstereyim. Alt tarafta var olan program yazarken kullanmamız gereken harf klavyemiz, rakamların bulunduğu klavye. Bakın şurada da ekstra G54, G55, 56, 57 gibi sıfırları seçerken kullandığımız ekranımız ve pozisyon, program, offset program, alarm mesajları, custom seçeneği ve program manager seçeneği tuşlarımız mevcut arkadaşlar. İlk yapmanız gereken şey bu video üzerindeki hareketleri dikkatli bir şekilde önce parçadan uzak yerlerde gerçekleştirmek ve buradaki düğmelerin hepsine aşina olmak, ne yaptığınızın bilincinde olmak gerekir arkadaşlar. Sonraki videolarımızda sırasıyla kesici takım sıfırlamayı, iş parçası sıfırlamayı ve bu sıfırlamalar gerçekleştirdikten sonra da parça üzerinden program ile talaş kaldırmayı sırasıyla videolarımızda göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.